guasu ko'ápe ñande rapichakuéra oúva hína ohechakuaávo ñande pe ñembiapo ha pe pehechaháicha oĩ opaichagua ndaha'éi umi guarani añónte ko'ápe hetave ajéva ha ogueru ha ohechaka hína pe hembiapo ha upekuévo ohechaka ñande reko ha avei pe iñe'ẽ ko'ã tembiapo rupive. 2019 Año Internacional de las Lenguas Indígenas, péicha oñembohéra ha chéverõ g̃uarã ko'ápe Regional Asociación Centro, mbo'ehára Selva Costa omoakãva, omoañete hína péva pe mba'e ojapokuévo kóa ko aty neporãmbajepéva ko árape ha oĩháme chéverõ g̃uarã opavavetéva umi ñande ypykue oikóva ñane retãme ko'ag̃aite peve. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme oikuaa porã opaichagua tembiapo ojejapo ojejapo ikatu hag̃uáicha jahecharamo pe ñande reko, ñane retã ha ñane ñe'ẽ. Ha'e voi ñande reko oĩmbaite hína ko'ã ñande rapichakuéra ohechakuaa ñande ko árape. Ha pe ñane ñe'ẽ katu pépe avei oikeháicha guarani tekotevẽ ñande ñamomba'eguasu ha ikatuha peve ajépa ñamba'apo ikatu hag̃uáicha ambue ñe'ẽ jaguerekóva ko ñane retãme avei oñemombarete ha ojepuru. Iporãite va'erã peichahágui og̃uahẽ peteĩ ára ha pe ñande ypykuéra taha'e ha'éva ikatutahápe oñemoarandu iñe'ẽme. Anítei ko'ág̃a jajapoháicha pe sapy'apy'ánte oñeme'ẽ pe pa'ũ ha'ekuéra oñe'ẽ hag̃ua ha pe ambue mba'e ojejapo ojejapopaitéma castellano-pe hendivekuéra. Ha upévare tekotevẽ ára ha ára ñamba'apo ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oiko porãve ko ñane retãme ha peichahápe omombarete hikuái pe heko ha pe iñe'ẽ. Che pévape ha'echa peẽme ha ame'ẽ ape mbo'ehára Selva ha opavavetévape, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuérape, heta vy'apavẽ.